Сывлӑх сунатпӑр сире, хаклӑ тӑванӑмӑрсем. Пурне те ӑшӑ салам. Эфирта эсир ыйтнӑ юрӑсенчен йӗркеленӗ юратнӑран концерт паянхи ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Хисеплӗ юратнӑран эпир хаклӑ та юратнӑ аннемӗре, асаннене, аппана 80 ҫул тултарнӑ ятпа чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Ангелина Сергеевна Леонтьева авӑн уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче Шупашкар районӗнчи Чӑрӑшкасси ялӗнче ҫуралнӑ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Ункӑҫум каччипе Гурий Леонтьевич Леонтьевпа пӗрлешсе тӑватӑ ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Ӗмӗр тӑршшӗпех Ункӑҫумри крахмал заводӗнче вӑй хурса тӑрӑшса ӗҫленӗ. Пирӗн анне нихӑҫан та ал усса лармасть. Хӗлле ал ӗҫ тӑвать, ҫулла пахчаран кӗме пӗлмест. Сумлӑ юбилейпа саламланӑ май эпир аннене чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, тулӑх пурнӑҫ, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал, иксӗлми телей сунатпӑр. Кун-ҫулу кӗмӗл уйӑх пек ҫутӑ пултӑр, йӑлтӑр куллу сӑнунтан ан кайтӑр. Пире пурнӑҫ парнеленӗшӗн, вӑй-хална шеллемесӗр ӳстернӗшӗн, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑшӑн, паян кун та пулӑшса пынӑшӑн сана анне чун-чӗререн тав тӑватпӑр. Эпир сана юрататпӑр, эпир санпа мухтанатпӑр. Саламлаканӗсем, мӑшӑрӗ ывӑлӗсемпе кинӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, тӑванӗсемпе пӗлӗшӗсем. Аякра чухне шухӑша путсан чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, ачусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр вӑрӑм кун-ҫулне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. От всей души мы поздравляем нашу любимую, милую маму, бабушку, прабабушку Евдокию Кузьминичну Егорову, проживающую в городе Чебоксары, с 90-летним юбилеем. Читаем в следующем письме. 1 сентября 1929 года она родилась в Аликовском районе, в деревне Анаткасы. Детство и юношество выпали на тяжелое военное время. Уже с 13 лет рыла окопы, валила лес и в жару, и в холод. И сейчас, несмотря на возраст, в летнее время трудится в огороде. Вместе с супругом Георгием Егоровичем вырастили и воспитали троих детей, сына и двух дочерей. Сейчас у нашей мамочки три внука и два правнука. Всех она очень любит. От чистого сердца, простыми словами, давайте, друзья, потолкуем о маме. Мы любим ее как хорошего друга за то, что у нас с нею все сообща, за то, что когда нам приходится туго, мы можем всплакнуть у родного плеча. Мы любим ее и за то, что порою становятся строже в морщинках глаза, но стоит с повинной прийти головою, исчезнет морщинка, умчится гроза за то, что всегда, без утайки и прямо мы можем доверить ей сердце свое, и просто за то, что она наша мама, мы крепко и нежно любим ее. Здоровья желаем тебе, наша любимая мамочка. Пусть каждый день приносит тебе только радость и счастье. Мы тебя поздравляем, желаем, чтобы тебе каждый день прибавил только силы и здоровья. Сергей, Валентина и Альбина и их семьи. Асран кайми атте-анне, асран кайми аки-сухи. Ӑҫта ман халӑх тухнӑ кил? Ӑҫта ун ҫулӗсен пуҫламӑш? Кала истори ҫавраҫи, эс хӑҫанччен пулан пуҫ ватмӑш? Юррусан пулнӑ ҫӑкӑр пек, тӑвар пек, шыв пек кирлӗскер, ҫаврасерен чунна уҫса юрланӑ эс инҫе тӑван. Чӑваш чӗри, хуйхи-суйхи, шӑпи йӑлт тухрӗ куҫ умне. Асран кайми, аки-сухи, асран кайми, атте-анне. вӗҫӗнче, вуннӑмӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче мӑн асаттесенчен мӗн тӳснине, кукаҫсенчен мӗн илтнине, мӗн пӗлнине, мӗн илтнине, мӗн пӗлнине, чӑваш халӑхӗ хӑйӗн йӑхне упрассишӗн ҫуннине сире каласа пӗлтерӗпӗр. Ман аллӑмра тепӗр саламлӑ ҫыру. Пирӗн атте, асатте, кукаҫи Иван Степанович Степанов сентябрӗн улттӑмӗшӗнче хӑйӗн 90 ҫулхи сумлӑ юбилейне кӗтсе илет. Вӑл Канаш районӗнчи Чиршкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, мӗн пӗчӗкрен ӗҫе хӑнӑхнӑ. Вӑрҫӑ нушине нумай курнӑ вӑл. Ӳссе ҫитсен салтака тивӗҫлӗ пулнӑ, тӑватӑ ҫул ҫӗршыва сыхланӑ. Ҫартан таврӑнсан Пелагея Даниловӑпа ҫемье ҫавӑрнӑ виҫӗ хӗр те пӗр ывӑл пӑхса ӳстернӗ. Шел пулин те, пирӗн аннен пурнӑҫӗ кӗске пулчӗ, вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗчӗ. Халӗ атте пӗчченех пурӑнать. Эпир, ачисем, ун патне яланах пырса, пулӑшса тӑратпӑр. Пирӗн атте ӗмӗрӗпех Канаш хулинче, малтан НГЧ пӗрлешӳре, унтан вара вакунсем юсакан заводра вӑй хунӑ. Канаша нумай ҫуран ҫӳренӗ, анчах та йывӑрлӑхсене нихӑҫан та парӑнман вӑл. Эпир, ачисем, ӑна пире телейлӗ ачалӑх парнеленӗшӗн чунтан тав тӑватпӑр. Ҫуралнӑ кун ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр, нумай-нумай пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, тулли телей сунатпӑр. Эсӗ пурришӗн Турра тав тӑватпӑр, эсӗ пирӗншӗн тӗрек, ан чирле, пире яланах кӗтсе илме, ӑсатса яма вӑй-халу ҫитсе пытӑр. Эсӗ пирӗн ҫемье ӑшши, унӑн тӗрекӗ, эсӗ пирӗн телей. Ачусемпе мӑнукусенчен яланах пархатар курса пурӑнмалла пултӑр. Вӗсен ҫитӗнӗвӗсемпе телейне курса хӑвна яланах телейлӗ туй. Ӑшӑ салампа ачусем, кинӳ-кӗрӗвӗсем, мӑнукусем тата кӗҫӗн мӑнуку. Мана тен паян ҫуралнӑ кунӗ, Турӑ патӑр татах кун-ҫулне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, Пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, Пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, Эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, хирӗнте чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Сан ҫине анне пӑхать ытарлан, Асилет иртнӗ кунсене. Санпала ҫеҫ хӗрте виҫӗ ывӑл ҫуратса пӗрле ӳстернине. Санпала ҫеҫ хӗрте виҫӗ ывӑл ҫуратса пӗрле ӳстернине. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, Эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, Килӗнте чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Ах, аттеҫӗм, эпир сана юрататпӑр. Ах, аттеҫӗм, санпа мухтанатпӑр. Ах, аттеҫӗм, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Нумай-нумай ҫул пурӑнма ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Ваттисем каланӑ халала эс, пурнӑҫланӑ атте чӑннипе. ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, килӗнте чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Черетлӗ салама Комсомольски районӗнчи Кӗҫӗн Каҫал ялӗнче пурӑнакан Василий Никифорович Батюков ячӗпе шӑрҫаланӑ. Пирӗн юратнӑ та хаклӑ ҫыннӑмӑр атте, асатте кукаҫи, аслӑ асатте кукаҫи ҫак кунсенче хӑйӗн 80 ҫулхи сумлӑ ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать пӗлтереҫҫӗ Василий Никифоровичӑн тӑванӗсем. Пурнӑҫӗнче йывӑрлӑхсем нумай пулнӑ пулин те вӗсен умӗнче вӑл нихӑҫан та пуҫне усман, мӗн ачаран ӗҫ тӗлне пӗлсе ӗҫчен те пултаруллӑ ҫитӗннӗ. Маттур каччӑ пурнӑҫра тӗрлӗ профессисене алла илнӗ. 1959 ҫулта пусман ҫӗрсене ҫӗклеме Целинана тухса кайнӑ. Механизаци шкулне пӗтернӗ, товаровед, слесарь, платник, районти парти комитетӗнче комендант пулса вӑй-халне, ӑс-тӑнне парса ӗҫленӗ. Красный маяк хуҫалӑхра нумай ҫул тӑрӑшса ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Ӗҫри хастарлӑхне тата пысӑк ҫитӗнӗвӗсене патшалӑхӑн тӗрлӗ наградисемпе, ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ятпа, тӗрлӗ хисеп грамотисемпе палӑртнӑ. Чун килӗштернӗ хӗре Ольга Кирилловнӑна тӗл пулса 1964 ҫулта ҫирӗп ҫемье чӑмӑртанӑ. Икӗ ывӑлпа икӗ хӗре пурнӑҫ парса, юратса ҫитӗнтернӗ, тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑ. Пурнӑҫа хаклама, тӑвансемпе туслӑ пурӑнма, пӗр-пӗрне йывӑрлӑхра пулӑшма вӗрентсе ӳстернӗ. Ҫӗре ҫити тайма пуҫ вӗсене. Шел, аннен ӗмӗрӗ ытла кӗске пулчӗ, 18 ҫул ӗнтӗ вӑл пирӗнтен уйрӑлса кайни. Пурнӑҫ вара шав малалла шӑвать. Паян эпир аттен 80-мӗш ҫуралнӑ кунне пал тӑватпӑр. Атте халӗ те маттур-ха. Кил хуҫалӑхӗ унӑн ҫирӗп, пахчинче тӗрлӗ ҫимӗҫ туса илет, пурин валли те ҫителӗклӗ, пурне те пулӑшма хатӗр. Атте хаваслӑ пурнӑҫпа туллин киленекен ҫын. 15 ҫул ытла Каҫал фольклор ушкӑнне ҫӳрет. Ҫитмен хула, район, ял юлман пулӗ унӑн. Спортра та шашка-шахматла выляса ӑс ҫивӗчлӗхне кӑтартать, нумай вулать, ҫӗршыври лару-тӑрупа кӑсӑкланать. Ӗҫчен те кӑмӑллӑ, юратнӑ ҫыннӑмӑр, сана чун-чӗререн ҫуралнӑ кунпа саламлатпӑр. Эсӗ пирӗн ҫемье телейӗ, тӗрекӗ, пире пурне те пӗр чӑмӑра пуҫтараканӗ, пӗрлештерсе тӑраканӗ. Савӑнӑҫлӑ самантсенче эсӗ пирӗнпе пӗрле савӑнатӑн, йывӑр самантсенче пурне те пулӑшма васкатӑн. Сан чӗрӳ ӑшши пурин валли те ҫитет. Ҫакӑн пек маттур, пултаруллӑ, ӗҫчен, ырӑ кӑмӑллӑ, пысӑк та пуян чун-чӗреллӗ аттепе чӑннипех мухтанатпӑр, савӑнатпӑр эпир, чунтан хисеплетпӗр сана, эпир сан умӑнта ӗмӗр парӑмра. Уяв ячӗпе саламланӑ май ҫирӗп сывлӑх, пурнӑҫра малалла та ҫирӗп пулма иксӗлми вӑй-хал, тулли телей, вӑрӑм ӗмӗр ҫутӑ та такӑр ҫул сунатпӑр. Ӑшӑ салампа ачисем, кинӗсемпе кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнукӗсем. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе тепӗр эрнекунччен сыв пулашатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей те ӑнӑҫу сунатпӑр сире чипер юлӑр. Тӗнчере.